Ih hnoi aengx taux naaiv daaih loh. Taux naaiv daaih mbatc mbiauz naaiv wuom-zuonx daaih, yuoqc lai-nyouh nor ninh mbuo heuc. Ih hnoi 4 hlaax 29. Today is January 29. We come to fishing. Look at here. This is a big canal right here. Only me and my brother. Only two, we just get here. Thank you. Come watching. Okay, thank you. Mbuo nyanc kuov dongz deix dien kuov naaiv. Daaih ndorm lungh njang daaih taux ganh norm dorngx daaih mbatc yaac mv duqv. Aengx suiv jiex naaiv haav jouh ndiev daaih yaac mbatc mv duqv. Duqv jangx duqv dauh daaih mv gaux nziqv, 10 faam feix mv bei. Liuz mv hitv naaiv daaih mv buatc dongz aqv. Daaih naaiv wuom yaac hlapv njiec go deix nyei, mv baac nyei hnoi nzunc wuom hlapv njiec go gau, njiec ndiev laatc gorn njiec mingh yietc zaamh i zaamh nyei dorngx lorqc. Ih hnoi corc niv jienv laatc gorn. Naaiv duqv zoux hnyouv janx, mienh janx mbatc nzengc mbiauz mingh yaac mv bei, mbiauz bieqc ndo mingh yaac mv bei, maiv hiuv aqv. Hnyangx daaih lauh aqv, mv baac mv buatc, mv duqv yietc dauh. Daaih camv nzunc haiz loh, mv duqv yietc dauh lomh hmuangx lai. Wuov, gan jienv daaih mangc gaax oc. I come so many times, so striper, no, maybe no more striper. Maybe you go too deep, maybe, but no fish all day. No bite. Just got one, not enough in. Let them go back, so we wait for later on, see. I pull right there, pull right here, but no bite. My cousin over there, no bite too. So come check out for later on, okay? Okay, thank you so much. God bless you. You have a good one. Thank you. Bye. Ziouv ceix fuqv bun yietc zungv oc. Gan jienv daaih mangc oc. Laengz zingh camv. Laengz zingh meih mbuo maiv nqemh gan jienv daaih mangc. Laengz zingh camv haic oc. Tov Ziouv lengc jeiv ceix fuqv ceix baengh orn bun meih mbuo yietc zungv oc. Laengz zingh. Mv hiuv yaac mv buatc dongz. Nothing bite yet. Yie mbuo aengx zuov dangh taux biaa norm ziangh hoc aengx nzuonx aqv. Zaaix maaih yietc norm ziangh hoc nyei dorngx. Liuz, yeah, check out, we wait for another hour, so we go home. You see right here, this one biting a little bit. This one here bite a little bit. Nyanc dien nor. Click, click, dien dien. Dien dien dien. Hello, I got one right now, but not enough inches. It's a nice one, but not enough inches. Maybe 16. Yeah. Thank you, thank you. Thank you, God helping. Laengz zingh duqv dauh daaih mv gaux naaiv. Hlo deix nyei mv baac mv gaux. Laengz zingh oc, laengz zingh gaax daaih mangc oc. Ih hnoi yie mbuo aengx taux naaiv daaih, taux naaiv daaih mbatc trout. Naaiv mbatc mbiauh mbiaangx. Yiem naaiv huaav maengx Yosemite Lake. Dongh ngamv jienv naaiv zuov. Naaiv daaih nziex heix tiux mv hingh, daaih mbiauz nyanc tiux mv hingh. Ngamv jienv naaiv zuov jienv. Hnoi lungh maanz hmuangx lorqc hiuv naaiv. Guaix daaih naaiv nziaauc dorv laanv. Ninh ken jienv loh, dauh ken jienv mbiauz guv guv mangc gaax, tor tor mv duqv daaih ga'sie mangc gaax. Gengh se nzueic dingc mangc gaax. Mangc gaax naaic. Guv guv nyei mangc gaax. Naaiv mangc gaax. The good one, good big, big fish. Oh, come right here, right here, right here. Look, look. Beautiful. Whoa. Gong-gaangc daaih hnangv nyei. Mangc gaax naaic. Mangc gaax naaic. Ninh mbuo heuc maengc daaix gueih korng dongh dauh aqv naaic. Naaiv ga'sie. Not bite in the mouth. Mangc gaax naaic. Naaiv ga'sie meih zorqv njiuv bun ninh zorqv. Njiuv jorngx ndov naaic mangc gaax. Ninh ndau ndau mbuo lorqc maux maah. Zorqv mv cuotv. Ga'sie. Hah? Okay, okay, hello, thank you. Mangc gaax naaic. Mangc gaax naaic. Nzueic. Naaiv ninh nyanc jauv loh, mangc gaax naaic. Guv guv nyei mangc gaax. Ga'sie mbatc mbiauz maan dingc loh ninh. Naaiv ziangh guanh mienh naaiv mv baac ninh nyei nyanc camv jiex. Guv guv nyei taux loh ninh. Naaiv baeng gaax. Wuom dongz nzengc mi'aqv gaax. Mangc gaax. Wuom yaac dongz, jiu gan yaac guv guv nyei mangc gaax. Naaiv daux loh, daux loh, taux loh ninh. Taux loh gaax, zungh zungh nyei yoc, mangc gaax gong-gaangc mingh loh ninh ninh ninh. O, nzueic gaax nzueic naaiv, dauh nzueic gaax mbiauz baeqc dorn. Nzueic dingc mangc gaax naaiv. Gengh mbatc muonv dingc lorqc ninh naaic gengh. Dauh ga'maeqc yangh nor mangc gaax. Nor mangc gaax bun gauh buangv nzengc tongv loh mangc gaax. O, laengz zingh o, laengz zingh. Laengz zingh nor gengh se daaih mbatc mv duqv, mv baac ninh mbuo mbatc daaih bun laengz zingh camv jiex. Dauh yaac bun, dauh yaac bun, wuov dauh yaac bun. Wuov ndiev dauh yaac bun daaih se daaih 2 เปอร์เซ็นต์ hnangv gaax. Yaac se laengz zingh loh, laengz zingh camv haic. Tov Ziouv ceix fuqv bun ninh mbuo yietc zungv, ceix fuqv ceix loqc bun ninh mbuo. Laengz zingh.